اهلا mes sœurettes، كي راكم؟ j'espère تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube اللي ان شاء الله تنال الاعجاب تاعكم. كيما وعدتكم كل خطره نبارطاجي معكم un petit peu de ma routine ولا ma journée en vacances. هنايا بغيت نبارطاجي معكم les activités à faire ولا les restaurants à faire في هاد البلاصة اللي كنت فيها. alors هنايا tout dépend، الا فطرنا في الدار alors نتعشاو برا، ولا تعشينا في الدار نفطروا برا، tout dépend. حنايا وكيما نكونوا fatigués ولا نكونوا عيانين داخلين من البحر، و même pour sortir les enfants باش شوية on les divertit، رانا vacances، نخرجوا معاهم، نهضروا معاهم، نقصروا معاهم. هنايا الصباح نضنا، شربنا قهوتنا، هودنا la piscine حنايا والدراري، عمنا شوية هكا pour passer un petit peu le temps. mais كان عندنا ال midi قصير parce que ما جينا نوضو، ما نجيو نشربوا قهوتنا، ما نجيو شوية on se baigne، طلعنا كان الوقت قصير. درت بالخف هكا حاجة خفيفة للفطور، شوية تاع les pâtes، شوية تاع la sauce، شوية سلاطه. افطرنا و direction la plage. je prends toujours un petit sac معايا ندير فيه les boissons ولا une petite glacière فيها الماء للدراري. هنايا la plage elle était vraiment tout près، ال passage piéton à passer à 200 mètres l'appartement وين ما كنت ساكنه. j'ai déjà partagé معاكم la dernière fois la destination، c'était Salou en Espagne. هنايا كنت دايرة une robe من عند Undiz ودايره عليها هكا le kimono تاع Pimkie. هادو صوالح شريتهم pendant les soldes، j'ai profité، صوالح moins 70%، moins 60%، comme le kimono هذا il était à moins 70% chez Pimkie. Je crois je l'ai payé 8 euros à la place de 40 euros. كانوا دايرين moins 20% supplémentaire. راكو عارفين اختكم وين ما يكون le bon plan راني نتبع فيه. alors هنايا شوفوا تبحيره مقيه en pleine journée، الدعوة خاويه. هنا الدراري profitaient bien، la bouée، سيليان مع بوه le petit، vraiment ça fait plaisir. كاع العام خدامين، كاع العام عيانين، القراية et tout ça، le stress toujours، vite on va être en retard، vite وجدوا رواحكم، vite الوقت تاع قرايه، وقت تاع رقاد، وقت تاع les devoirs. alors du coup هنايا on se lâche، on prend le temps، on prend le plaisir، on déguste nos vacances، on déguste nos enfants. وصوالح ماشي في البلاصة اللي luxueuse اللي رانا فيها ولا حاجة اللي 5 étoiles ولا، non، c'est profiter le moment، الحاجة الشابة نفوتوها، le bon moment. ماشي la valeur، c'est pas la valeur الماديه، la valeur المعنويه. رانا مع وليداتنا un bon moment، الحمد لله، vraiment on a passé un très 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 bon séjour مع وليداتنا، inoubliable، vraiment on a profité jusqu'à la dernière minute. هنا طلعنا من البحر، كان un petit parc كيما هكا، حبسنا، الدراري لعبوا كيما قلت لكم، juste pour vraiment rendre heureux nos enfants. وحنايا هذيك الضحكة تاع وليداتنا كي نشوفوها elle est transmise à nous. alors حنا ثاني c'est communicatif، هما كي يكونوا فرحانين يشوفوا ديك الفرحة وديك الضحكه، رانا كيفهم نضحكوا ونفرحوا. et c'est ça le but de mes partages، vraiment je partage avec vous la joie، la bonne humeur، les bons plans، c'est juste pour transmettre هاد la positivité parce que j'aime pas نحط حاجة négative، حاجة ماشي شابه. هنايا نحبس الهضرة نكمل مع ma vidéo. هنايا كنا كي جينا طالعين شفنا واحد يبيع les churros. alors du coup pour prendre le café تاع 4 heures، il était 6 heures ولا 7 heures، vraiment كان راح الحال. mais bon معليش، y a pas de temps، quand on est en vacances on se lève n'importe quelle heure، on mange n'importe quelle heure، on n'a pas de temps، un timing à suivre. شريت les churros، on est rentré، j'ai préparé le café، الدراري les céréales، حنايا ال café، après bien sûr une bonne douche من طالعين البحر et tout ça. alors une bonne douche، je me suis préparée، maquillée كيما شفتوني. وهنايا درت هاد la blouse تاعي تاع Zara اللي شريتها في العيد، وهاد le pantalon شريته، c'est l'imitation Zara، شريته من عند AliExpress. الا تبغوا نحط لكم le lien تاعه في la barre d'infos. هنايا هودنا باش نتعشاو. كيما قلت لكم كي نفطر في الدار نتعشاو برا، ولا فطرنا برا نتعشاو في الدار، parce que vraiment même au niveau du budget ça fait cher quand même، le fait que نفطروا 80 ولا 100 اورو نديرها فطور وحشه. alors j'aime bien sortir، j'aime bien prendre du plaisir، mais j'aime bien aussi regarder mon budget. هنايا خرجنا نتعشاو مع الدراري. alors monsieur سيليان باش يتعشى لي وباش يفطر لي مليح يليق تكون les frites autour de la table. alors du coup هو درت له les frites bien sûr باش ياكل لي un petit peu. on prend toujours varié، on prend حاجة chacun. هنايا درنا بيتزا deux goûts، بيتزا الاخرى fruits de mer au thon. درت لهم تاني les pâtes باش هكا شوية سيليان ياكل لي، باش هكا ما يغبنيش. هادو هما الصوالح الساهلين اللي يبغيهم، des pâtes، les frites، les pizzas. Alors هنايا تعشينا vraiment juste à côté de l'hôtel. كيما قلت لكم كاين tout à proximité، les petits commerces، les restaurants، la plage elle est à 200 mètres، vraiment tout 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 à côté. Même ما تسحقوش même pas la voiture pour tout، كاين à côté. هنايا quand même on a pris la voiture، on a été faire un petit tour le soir باش هكا نشوفوا la ville. On aime bien se promener، passer un beau temps، alors un bon moment. Alors du coup خرجنا حنا والدراري، درنا شوية باش ناكلوا une glace ومن بعد ندخلوا من مور العشاء. Salou، c'est une petite ville كيما هكا vraiment lumineuse، فيها هكا بزاف les fontaines، chaque coin. كل خطره، كل soir كنا نخرجوا، ما نروحوش toujours le même coin parce que sur le bord de mer طويل. Alors du coup les restaurants غير هما، les glaciers غير هما، وهنايا les endroits شابين هكا باش نجمعوا، باش نقصروا، باش الدراري يلعبوا، tout ça تانيك غير هما. Alors tous les soirs نديهم لبلاصه différente باش نشوفوا، on découvre d'autres endroits et d'autres places، و même الدراري هكا نبدل لهم خطره على خطره. هنايا تاني كنا تعشينا في restaurant واحد اخر. هنايا سي سيليان كيما قلت لكم يليق toujours الحاجة de friture، درت له les calamars frits pour lui frits وشوية تاع les frites، وحنايا درنا la paella. Alors درنا deux plats de paella، un plat pour deux et un plat pour deux، للدراري ولينا. Vraiment paella و fruits de mer frais، ما شاء الله، très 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 bonne. Après كيما قلت لكم كاين كاع le long des restaurants، pratiquement كاع يتشابهوا، pratiquement كاع عندهم le même tarif et les mêmes variétés. ايا هنايا خرجنا من ال restaurant، رحنا ندورو نشوفو واش كاين un petit endroit واحد اخر، وحنا تلاقينا هذا كيما un petit terrain de jeux هكا للدراري، comme une petite foire. ايا قلت علاه ما نديهمش وخليهم يلعبوا les jeux، chaque jeu فيه 1 euro. درت لهم la monnaie، ايا وخليتهم كل jeu يديروا فيه 1 euro يلعبوا. كيما راكم تشوفوا ils se sont super bien amusés. وكيما remarquيتو في la vidéo كنا لابسين كاع كيف كيف، درت لهم le thème jaune. انا j'aime bien كي يكونوا vacances هكا خطره على خطره نلبسوا كاع la même tenue ولا la même couleur. كيما هنا درت لهم كاع des shorts bleus و les t-shirts jaunes، وانا كنت لابسه هاد la robe de Mango باش نكونوا هكا كاع assortis. ومع ال bronzage هذيك la couleur jaune زادت طبعت le teint، ما شاء الله اللهم بارك، كانوا يغووا ويغيروا. انا هكا يعجبوني، j'aime bien و vraiment c'est mon petit plaisir كي نشوفهم هكا كاع لابسين كيف كيف. Ça peut que ça plaît pas، كيما نقول لكم à chaque fois، les goûts et les couleurs ça se discute pas، mes sœurs. بردوا قلوبهم من ال jeu الخوه، يا غير 1 euro maman on rajoute ça، اي غير 1 euro maman on rajoute ça، حتى ضربوا لا كاع le tour تاع هادو les jeux هو واخته، خاطر هو يلعب يربح، خاطر هي تلعب تربح. Alors vraiment on s'est super bien amusés. نتمناها لكم، وكل وحده ان شاء الله متمنيه خرجت متمنيه حاجة في قلبها ربي يفرحها وربي ينولها لها ان شاء الله يا ربي. انا نتمنى لكم الخير ونقول كلمة الخير، ملايكتك يقول لك ولك بالمثل. بالك الحاجة نتمناها لكم تتحقق ولا ما تتحققش، معليش الحمد لله، كلمة خير وكلمه طيبة صدقه، ولما تنفعش الحمد لله ما غاديش تضر. وصلنا نهاية la vidéo، j'espère تكون عجبتكم، ما كنتش طولت عليكم وما كنتش ثقيلة على قلوبكم. في امان الله mes sœurettes d'amour، gros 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 bisous، احبكم في الله.